Di'ak, maluk sira, ohin ita haree uitoan kona-ba igreja. Igreja maibé depende ba ninia tempu. Ita dehan igreja peregrina, ita ne'ebé la'o daudauk iha mundu ida-ne'e, sei moris iha mundu ida-ne'e, hafoin igreja purgante ho igreja triunfante. Maluk sira, ita hatene katak ita agora daudauk ne'e ko'alia iha rate laran, fó hanoin mai ita kona-ba loron importante rua, 1 de Novembro ho 2 de Novembro. 1 de Novembro, loron santu sira-nian. Hafoin 2 de Novembro, ema hotu-hotu ne'ebé mak mate ona. Hatene katak ema hotu ne'ebé mate ona, la'ós hotu-hotu tama lalehan. Entaun maluk sira, ita ko'alia uitoan, aproveita 1 de Novembro, 2 de Novembro, loron santu sira-nian, loron santu hotu-hotu ninian ho loron matebian hotu-hotu ninian, atu ko'alia uitoan kona-ba igreja parte tolu ne'e. Maluk sira, primeiru ita ko'alia kona-ba igreja peregrina. Igreja peregrina mak ema hotu ne'ebé fiar iha Jesus Kristu hodi simu batizmu, ho ninia batizmu nia haka'as an hodi moris tuir Kristu ninia hanorin iha mundu ida-ne'e. Nia hatene katak nia mai hosi Maromak, nia moris iha mundu ida-ne'e, maibé nia hakarak atu manán salvasaun ne'ebé Kristu lori mai. Atu nia hatene katak moris la'ós de'it iha mundu ida-ne'e, maibé moris iha mundu ida-ne'e sei remata, i moris ne'e sei kontinua iha lalehan ho Na'i Maromak. Entaun maluk sira, ita hotu ne'ebé sei la'o iha rai ida-ne'e. Ita ema la'o rai, ita la'ós ema mundu ida-ne'e nian. Ita-nia fatin loloos la'ós iha mundu ida-ne'e, ita la'ós ema permanente. Ita mai hosi lalehan, ita sei fila ba lalehan. Entaun mundu ida-ne'e fatin ne'ebé ita mai atu hala'o ita-nia misaun de'it. Hanesan mós ema ne'ebé hela iha uma, dadeer-saan nia bá to'os, i dadeer-saan nia bá servisu, i dadeer-saan nia bá eskola. Maibé nia eskola remata, nia halo to'os hotu, nia servisu hotu, nia fila ba ninia uma, dadeer-saan nia sai bá, lokraik nia fila. Ida-ne'e mós fó hanoin mai ita ema ne'ebé mak pertense ba igreja peregrina, ita ne'ebé sei moris iha mundu ida-ne'e, ita ne'ebé sei hala'o ita-nia viajen, atu keta haluha. Ita hotu-hotu moris iha mundu ida-ne'e. Maibé ita la'o daudauk ho oin ba lalehan, ita la'o daudauk hosi mundu ida-ne'e ba lalehan, ita la'o daudauk hosi isin ba espíritu, ita la'o daudauk hosi ohin ba aban-bainrua. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hanoin fila fali ba. Ita hotu-hotu ema peregrinu. Maluk sira, dala ruma ha'u konvida maluk sira hodi hateke uitoan. Dala ruma ita aprende buat ruma hosi ema bulak sira. Ema bulak sira ne'ebé sira-nia uma la iha. Sira hela iha uma hakmatek. Sira la'o lori naha todan. Ne'ebé naran plástiku boboot sira-ne'e, lixu barbarak hatama iha ne'ebá. Sira hanesan ema ne'ebé la'o rai, la hela hakmatek. Loron ida sira iha fatin ida, loron seluk sira bá iha fatin seluk. Ne'ebé ema bulak sira dala ruma ita hanoin katak ema sira-ne'e arbiru, maibé dala ruma ita hanoin katak ema sira hanorin ita. Atu dehan katak ita moris iha mundu ida-ne'e labele laran-metin mai ita-nia uma. Labele laran-metin mai buat ida, tanba la iha buat ida permanente iha mundu ida-ne'e. Ita la'o rai. I buat hotu ne'ebé ita halo iha mundu ida-ne'e. Tuir São Paulo dehan katak ita-nia moris iha mundu ne'e hanesan tenda oan ida. Tenda ida-ne'e sei naksobu. Wainhira tenda ne'e naksobu, iha tenda seluk ne'ebé permanente, ne'ebé Maromak rasik mak halo iha lalehan atu hein ita. Tanba ne'e maluk sira, keta haluha. Moris ida-ne'e la permanente ida. Moris ida-ne'e provizóriu de'it. Moris ida-ne'e loron ida. Sedu ka tarde, moris ida-ne'e sei naksobu. Buat hotu iha mundu ne'e, buat ne'ebé ita halo, buat ne'ebé ita iha, buat ne'ebé ita kuda, buat ne'ebé ita buka, buat hotu sei remata loron ida, sei naksobu loron ida. Tanba ne'e maluk sira, mai ita konsiente, mai ita hanoin fila fali ba. Ita hotu-hotu ema la'o rai. Ita Maromak ninia oan, ita mai hosi Maromak, ita moris iha mundu ida-ne'e hodi hala'o de'it ita-nia misaun, hala'o de'it ita-nia knaar, maibé prepara ita-nia an atu fila fali ba Aman Maromak ninia uma, fila fali ba Maromak nia kadunan santu, fila fali ba lalehan. Maluk sira, keta haluha. Ita mai husi Maromak, mai iha mundu hanesan ita-nia to'os, hanesan ita-nia servisu fatin, hanesan ita-nia eskola. Labele hela metin iha mundu ida-ne'e. Labele belit metin ba sasán mundu nian. Labele belit metin ba sasán rikusoin, sasán rikusoin oioin mundu ninian. Mai ita tau neon tau laran iha Maromak ne'ebé fó moris mai ita. Ita ema peregrinu. Tanba ne'e ita moris iha mundu ita la'o rai, ita-nia fatin sei remata iha lalehan. Maluk telespetadór sira, Aleinde ita haree ita ne'ebé sei moris iha mundu naran igreja peregrina, maibé sira balu ne'ebé uluk moris ho ita, hanesan ita iha mundu ida-ne'e, i ohin loron sira sai tiha ona husi mundu ida-ne'e. Sira hala'o ona, remata ona sira-nia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e, maibé sira sei to'o iha lalehan. Entaun sira-ne'e hanaran igreja purgante. Igreja purgante katak parte igreja nian ida ne'ebé sira seidauk to'o iha rohan, sira seidauk to'o iha lalehan, seidauk to'o iha Maromak. Entaun sira sei iha klaran hela, sira iha ahi purgatóriu. Entaun sira ne'ebé mak iha ahi purgatóriu, ita dehan katak ema ne'ebé moris iha mundu ida-ne'e, nia iha parte balu, nia hatene katak Maromak iha, nia fiar iha Maromak, maibé dala barak ninia fiar ne'e atu malirin la malirin, atu manas la manas. Ne'ebé nia la nega Maromak. Nia la fila kotuk ba Maromak totál. Maibé ita dehan katak hosi parte ida nia rekoñese Maromak, hosi parte ida nia rona Maromak ninia hanorin, maibé hosi parte seluk mós. Depende ba anin huu hosi ne'ebé. Ne'ebé anin huu hosi oin mai nia inklina ba kotuk. Anin huu hosi kotuk mai nia inklina ba oin, anin huu hosi sorin loos nia inklina ba karuk, i anin huu hosi liman karuk nia inklina ba loos. Atu dehan katak nia la iha pozisaun firme, ninia fé la forte ida. Ne'ebé nia hahalok sira, ita dehan katak mundu influensia nia. Ne'ebé nia la moris ho nia prinsípiu fiar ninian. Nia moris ne'e depende ema fó osan ba nia, nia muda daudauk nia fiar, sai hosi ninia fiar ida ba fali fiar seluk. Ne'ebé ninia fiar ne'e la'ós fiar ba Maromak, maibé nia fiar ne'e fiar materiál. Ema bele troka ninia fiar ho osan ruma, bele troka nia fiar ho kursu ruma, bele troka fiar ho rikusoin kualkér ida. Ida-ne'e buat ne'ebé ita dehan katak sira iha mundu, sira-nia fiar la orienta sira. Sira-nia fiar la lori sira, sira-nia fiar la forte, tanba ne'e wainhira sira husik mundu ida-ne'e, husik sira-nia fatin peregrinasaun ida-ne'e, ho vida ne'ebé mak namlele uitoan, dezorientada uitoan, la tuir loloos Maromak nia hakarak, ikus mai sira-nia klamar ba iha ahi purgatóriu nian. Iha ne'ebá ne'e, sira terus iha tempu ruma, maibé terus atu hein momentu ida ne'ebé Maromak bele fó perdaun totál ba sira-nia salan, atu sira bele sai hosi fatin ne'e ba iha lalehan. Maluk sira, sira ne'ebé mak terus iha ahi purgatóriu maka igreja fó loron espesiál, dia 2 de novembro, loron matebian sira-nian. Matebian hotu-hotu, ita dehan katak dia 2 de novembro ne'e loron ba matebian hotu-hotu, maibé ita hatene katak sira balu ne'ebé tama ona lalehan, maibé sira balu sei iha purgatóriu. Tanba ne'e keta haluha, ita 2 de novembro, ita ne'ebé naran igreja peregrina, ita ne'ebé sei moris iha mundu ida-ne'e, ita hanoin ita-nia maluk sira. Bele ita-nia avó balu, ita-nia apá ka, ita-nia amá ka, ita-nia maun ka, alin ka, tiun ka, família ruma ne'ebé mate ona, ita la hatene sira-nia klamar iha ne'ebé. Se sira-nia klamar iha lalehan ona ita agradese, maibé se sira-nia klamar seidauk to'o iha lalehan, sira-ne'e halo parte igreja, maibé sira naran igreja purgante. Sira-ne'e sei presiza ita-nia orasaun. Sira sei presiza ita-nia sakrifísiu, sei presiza ita-nia Eukaristia, ita-nia misa. Tanba ne'e maluk sira, keta haluha. Sira ne'ebé mate ona, sira rasik labele halo buat ida atu bele salva sira-nia klamar. Sira-ne'e só laran metin iha ita ne'ebé sei moris naran igreja peregrina ne'e, atu reza ba sira ne'ebé tama ona iha purgatóriu, igreja purgante, atu Maromak ho laran luak perdua sira-nia salan, hakmaan sira-nia todan, atu sira-nia terus iha ahi purgatóriu bele remata lalais, hotu lalais, atu sira bele bá hamutuk ho Maromak iha reinu rohan-laek lalehan. Entaun maluk sira, ko'alia ba igreja purgante, mai ita ne'ebé naran igreja peregrina hanoin bá. Di'ak liu ita prepara ita-nia an. Ita hela iha mundu ida-ne'e hanesan to'os, hanesan servisu fatin, maibé hanoin bá, ita labele bá hela iha dalan klaran de'it. Purgatóriu, igreja purgante, ne'e hanesan dalan klaran ne'ebé ita seidauk to'o iha ita-nia uma loloos, ita-nia uma fukun loloos, mak lalehan. Tanba ne'e maluk sira, mai ita haka'as an bá, moris iha mundu tanba Maromak hakarak, haka'as an bá, luta, esforsu, hatene katak ba ita-nia isin ita servisu fó an. Tanba saida ita labele servisu fó an ba ita-nia klamar? Tanba ita-nia isin, ita halo uma, halo buat hotu ba nia, ita-nia klamar mós iha ninia uma. Mak uma lalehan, tanba ne'e maluk sira. Igreja peregrina, reza ba igreja purgante. 2 de novembro, loron matebian sira-nian, atu ita reza ba sira. Maluk telespetadór sira. Igreja ida ne'ebé ita-nia objetivu loloos mak ita bolu igreja triunfante. Igreja triunfante. Igreja, parte ida hosi igreja Kristu ninian, ne'ebé uluk halo peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. Sira sai tiha ona husi mundu ne'e, maibé sira mós la hela iha dalan klaran. Sira to'o ona iha lalehan. Maluk sira, ne'ebé iha fatin ida-ne'e, iha kapeliña semitériu Santa Cruz ninian, ita haree ba leten. Taka liman, entrega an totál iha Nai Maromak nia futar liman. Maluk sira, ita hotu hatene. Wainhira labarik sira doutrina atu halo primeira komuñaun, iha ne'ebá katekista sira hanorin hosi katesizmu. I pergunta mak ida-ne'e: Maromak halo ita moris atu halo saida? Resposta saida? Maromak halo ita moris atu hatene Nia, atu hadomi Nia, hodi serví ba Nia iha rai ne'e, atu ikusmai bele bá iha lalehan. Entaun maluk sira, keta haluha. Hanoin didi'ak ba katak ita-nia moris iha mundu ida-ne'e, nia objetivu mak ida-ne'e. Maromak mak halo ita moris, maibé Maromak halo ita moris iha mundu ida-ne'e, iha rai ida-ne'e, la'ós atu halo buat seluk. Ita ida-idak tenke hatene ita-nia Na'i ne'ebé fó moris mai ita, Maromak rasik. Segundu, la'ós atu hatene de'it Nia depois to'o ona, lae. Hatene Nia atu hadomi Nia. Hadomi Nia tuir Evanjellu i Maromak nia ukun-fuan. Hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu. Hadomi ema seluk hanesan ita-nia an. Hadomi Na'i Maromak, maibé la'ós hadomi de'it Na'i Maromak, lae. Serví Maromak iha ita-nia moris tomak. Ita hotu hatene katak ita-nia tempu atu serví família barak. Ita-nia tempu atu serví ita-nia an barak. Serví isin barak, prepara buat hotu ba ita-nia isin barak. Maibé serví Maromak, ida-ne'e mak buat importante ne'ebé Maromak husu hosi ita atu serví Nia. Entaun iha rai ida-ne'e, ita la'ós moris atu serví de'it mundu, maibé fó mós ita-nia tempu, fó mós ita-nia an, halo ita-nia sakrifísiu, halo karidade, halo obra ruma atu serví mós Maromak. I ida serví Maromak iha rai ida-ne'e, ida-ne'e maka dalan atu ikusmai bele lori ita ba to'o lalehan hamutuk ho Nia. Maluk sira, keta haluha. Igreja fahe ba tolu ne'e. Hanoin fila fali ba. Ita ne'ebé sei moris, igreja peregrina. Igreja la'o rai, ema la'o rai ne'ebé laran labele metin ba mundu, tanba mundu la'ós ita-nia, sasán sira la'ós ita-nia. Mundu ho buat hotu loron ida ita sei husik. Ida ne'ebé mak ita labele husik, mak Maromak, mak reinu lalehan. Igreja purgante, igreja ne'ebé maluk sira ne'ebé mate ona, sai ona husi mundu ne'e, sira-nia klamar terus iha purgatóriu, ita presiza reza ba sira, tanba sira mós parte ida igreja Kristu ninian. Hafoin ida ikus liu, sira ne'ebé moris iha mundu, remata ona sira-nia misaun, sira-nia knaar, sira-nia servisu, sira oras ne'e hamutuk ona ho Maromak iha lalehan. Sira-ne'e mak santu sira. Sira-ne'e mak ita selebra iha dia 1 de novembro. Tanba ne'e maluk sira, mai ita hotu hateke ba Pai Nosso. Ida-ne'e maka ita hotu nia laran metin. Ita hotu taka liman ba leten. Nia oin metin laran metin, entrega an tomak ba Nia, hodi hanoin katak ha'u-nia moris iha mundu ida-ne'e, ha'u hanesan ema viajante, ema la'o rai, ema peregrinu. Ha'u-nia fatin loloos maka lalehan. Tanba ne'e ita hotu ne'ebé moris iha mundu ida-ne'e, ita sei oin ba lalehan, sei oin ba Maromak, i hatene katak ita-nia finalidade loloos maka igreja triunfante. Igreja peregrina prepara an ba, atu wainhira ita remata ita-nia peregrinasaun, ita hotu hamutuk ho santu sira hotu iha reinu lalehan, ita goza, ne'ebé loron kalan, hanesan buat ne'ebé ita haree iha ne'e, loron kalan ita taka liman, hakne'ak, hahi'i, hananu, haksolok ho de'it Maromak, adora de'it Maromak, ida-ne'e maka igreja triunfante. Maluk sira, mai ita hotu hakaas an ba. Kristu mate iha krús atu manán ita. Kristu mate iha krús atu lori ita ba dalan santidade, atu lori ita ba dalan salvasaun ninian. Tanba ne'e, mundu la'ós ita-nian, isin la'ós ita-nian, rikusoin la'ós ita-nian, maibé buat ne'ebé rikusoin ikus liu ne'ebé ita tenke ser hetan, maka moris hamutuk ho Maromak iha reinu lalehan. mai ita prepara ita-nia an atu bele halo parte igreja triunfante.